80, horizont doleva. Do levé 2, 3, 80, horizont doleva. Do pravá 1. 50, pravá 1, 50, horizont do pravé 1. 50, horizont do pravé 1, 2, brzda, brzda, 50, retardér doprava, retardér doprava. Doprava, 150, levá 1, do levé 2, 3. Levá 1, do levé 2, 3, do pravé 3, dlouhé. Levá 2, 3, do pravé 3, dlouhé, 50, levá 2, 3, přes horizont. Levá 2, 3, přes horizont, do levé 2, 20, horizont drž, 150, horizont drž, do levé 1, 300, brzda, brzda, díry, retardér, doprava, retardér, doprava. Horizont, brzda, brzda, 30, pravá 4 kat. Pravá 4 kat. 200, levá 1, 250. Horizont, 250, horizont u plotu do pravé 1, do levé 2 dlouhé. Pravá 1, do levé 2 dlouhé, 100, brzda. Levá 2, brzda, brzda, retardér, doprava. Brzda, brzda, retardér, doprava. Horizont do pravé 1, do levé 2, zakeř. Horizont do pravé 1, do levé 2, zakeř. Horizont drž, do 100, horizont drž, do levé 1, 200, retardér, doleva. Retardér doleva, horizont, retardér doleva, horizont, brzda, brzda, 100, bacha, pravá, 3, 4, u lípy. Brzda, brzda, bacha, pravá, 3, 4, u lípy, 50, horizont, 200, horizont, do pravé 1, dlouhé, lesí, horizont, drž dolů. Lesík, horizont, drž dolů, 300, brzda, brzda, retardér, doprava. 300, brzda, brzda, retardér, doprava. Retardér, doprava, u lesa. A hned je do pravé 2, do levé 2, brzda, brzda, 50, pravá 4, do pravé 2, do levé 2, brzda, brzda, 50, pravá 4, odboč. Pravá 4 odboč, 80, pravá 1 dlouhá, 120, horizont drž, 100, horizont drž, 80, horizont brzda, brzda, 50, pravá 2, bacha 200, brzda, brzda, pravá 1 retardér. 200, brzda, brzda, pravá 1 retardér. Doleva, retardér doleva, 100, horizont, bacha, brzda, brzda, pravá 3, předles, do levé 3, 4, do levé 3, 4, 80, horizont, drž, 150, brzda, brzda, do levé 4, bacha, do pravé 3, levá 4, bacha, do pravé 3, do levé 3, dlouhé, pravá 3, do levé 3, dlouhé, horizont, brzda, brzda, retardér, doprava, levá 3, brzda, brzda, retardér, doprava, brzda, brzda, retardér, doprava, 150, horizont, do pravé, 1, cíl, horizont, 150, horizont, do pravé, 1, cíl,